uroe nyoe ka geutôb lé Allah Taala pintoe seumeujid saboh-saboh. Pakon geutôb? Karab habéh watée, hai Teungku hai. Donya nyoe ka keuneuk habéh. Gohlom na dalam beurita donya. Tutup haji untuk semuanya. Nyang keu kali nyoe. Kali nyoe hana haji pula. Demi untuk peusteril keuadaan. Nyang ka, itanyoe nyang tamat putra, bék tapeusalah peumeurintah Arab Saudi, ka tapeugah peumeurintah Arab Saudi, pulan, pulen, si jin, si iblih. Ha. Kon peumeurintah nyang peugah ata nyan. Meunyo hana geuteukeudi lé Allah Taala na? Hana. Ya Allah Taala geuteukeudi lagée nyoe geupeubeutôi haba Rasulullah, geupeubeutôi haba Nabi. Watée donya ka keuneuk kiamat, Ka'bah hana soe tueng. Tapeugah itanyoe, lôn kutueng. Uroe nyoe tapeugah, barokon di tapeugah umrah, peugah ukeue, nyoe uroe nyoe. Ada neujak umrah ka bijak lé. Kam pép-pép lom. Tiep ureuëng nyang tapeugah ka neupeubloe tanoh meusiaré neujak umrah keudeh. Neupeubloe tanoh meudua aré neujak umrah keudeh. Waré tanoh Teungku. 30 juta, ha? Nyoe uroe nyoe 50 juta ibloe siaré. Na ngon jak. Taneuk jak keudroe teungoh jalo. Tadeuho jak. Mang barokon pakon han tajak. Sabab ka han jeuet lé, Teungku. Nyoe keuh nyoe nyang geuyue ingat lé Nabi. Ingatlah kepada kekosongan waktu. Uroe nyoe ka sempit. Berarti nyoe geutanyoe ka trok watée tobat. Pakon lagée nyoe keujadian geujok lé Allah. Ilôn lôn peugah bak ureuëng droen, sira lôn peugah keudroe. Han teujadi jih keujadian lagée nyoe, keucuali dunia sudah dipenuhi oleh karena nyan Iblih, eumpeuen jih desya. Watée ka troe teubiet, barokon deuk. Adak peunyakét taun jameun ka lagée nyan cit kah? Han geubi boh-boh brok. Cara geutanyoe ureuëng Aceh, cara Islam. Ureuëng jameun kuci meugreb geuyue, geuyue tôb ah. Hai lôn kureueng pok jih pih lam kuci. Nyang meunyoe tuwoe teutôb, geurapa teuh, duroh ôk. Pakon? Nyan bak teumpat ie teudong, malam Iblih jak maén-maén. Iblih kuto jaroe, kan ka lheueh tabeuet ideh. Peulom nyang tabeuet ideh kitab Sirus Salikin. Cit ka meuteuntèe, ukèe Iblih nyan imaén bak crang, ijak caluk-caluk ie geutanyoe, até tajép sakét, sakét pruet. Keuneuk lheueh buet mutah ji, mutah jirét. Baroe jih mutah jirét puléh ngon kul. Nyoe ureueng nyan meukul jah jeuet keu corona itu. Nyang kulah, hai taneuk tôb, ban tatôb mau biraya. Tapi meunyoe kulah-kulah ata nyan geuyue tôb, watèe hana ureueng pakèk. Tôb nyan lagèe kulah inoe deh hana ureueng pakèk sabe-sabe. Hai na ureueng teuk minét nyoe, na ureueng nyoe minét jih, na ureueng jih. Bèk teudong sidroe inan. Karena di mana ada kesunyian nyang hana geutanyoe, nyan ijak Iblih geupeugah. Nyan cara ureueng awai. Watèe ka keunong peunyakét lagèe nyoe, geuteubiet geujak kheun kon jah, hana parah corona. Parah peunyakét taôt geureuda sampôh. Peunyakét taôt geureuda sampôh, soe nyang meurumpok, inan ipiôh, pat ipiôh, inan meuninggai ureueng. Kana ceurita jameun di Aceh kah? Ureueng nyang intat manyét jeuet keu manyét. Nyoe uroe nyoe meunyoe keunong corona, hana soe teuma manyét teuh. Sabab ka lheueh bukti, meunyoe meuninggai keu sabab corona, nyan ureueng teumanoe keunong. Berarti leungkaplah sudah kan. Manyét teuh hana soe tanoh. Aneuk teuh hai jeuet mat. Memang hai bi mat. Oh, takheun lé geutanyoe, ilôn meunyoe ma ku maté bui itam, hana kujak patéh. Diikat lé ureueng ramé-ramé. Ka tateupeue inan na peunyakét. Ék geubi geutanyoe jak paksa droe treun lam peunyakét. Ha, nyan sama lagèe tateupeue na rimueng nyang pat bak kula. Itanyoe taneuk teuh seumayang, taduek nyang pat teubalée. Watèe seumayang ka trok, rimueng nyang pat, nyang ladôm teungoh ibi aneuk, teungoh ibi mom aneuk, nyang ladôm teungoh itoh aneuk. Nyang ladôm teungoh ijép ie bak kula. Jadi tanyoe putra, rencana preman droe jak teuh seumayang sampoe rimueng. Mamam ni. Pat ni mamam? Ha, berapa jauh? Jadi, watèe lagèe nyan tanyoe hana geubi treun keunan, karena bak adat rimueng nyan kan geuyue peuyö droe keu rimueng. Yö keu rimueng karena geuyue peuyö lé Allah. Beuyö keu rimueng, pakon jih hana akai. Ipajoh keu meunyoe deuk. Rawan rimueng hana ituri pawang até deuk. Nyan geutanyoe seumahyang na preh. Na preh seumahyang. Manyét hanjeuet tui seumahyang putra geuyue tayamom. Watée taneuk tayamum, tangieng tanoh meunajih mandum, ataupun bak teumpat laén hana rimueng, tapi na burông. Aduh, ini kau lé. Tajak jak. Hak meunyo bit tajak, bit pansan. Watée pansan, han meurumpok seumayang. Nyang kiban dia, pri seumayang. Putra tugaih dia, sembahyang hormat watée, nyang sembahyang wajéb. Hana pri seumayang. Teutapi meunyoe teukeudi ka rhot dalam musibah, nyoe ka geuh geutanyoe geuyue ibadat, ka jameun ka geupeugah geuyue duek i rumoh. Nyang ka jeuet bèk wét-wét bak jalan, meunyoe keunong beurangkapeue rubah honda bak jalan nyoe hana soe peubeudôh. Corona mandum. Nyang rubah di nan hana soe mat teuh. Pakon i gob yoi. Karena ka lheueh na bukti. Nyoe uroe nyoe geujaweueb lé Allah, donya ka hana yum beuh. Nyang meuyum akhirat. Ad-dunya mazra'atul akhirah. Peugét persiapan tanyoe keu uroe akhirat. Nyoe uroe nyoe, mungken Jumat nyoe mantong jeuet neujak beuet. Jumat ukeue nyoe, tiba Nabi ya, hana teudaoh lah. Teukeudi ho nyang tangieng ureueng ka abéh rubah, ka jeuet teubiet. Na geuyue teubiet. Ha, ikei bah meuninggai keudeh, kuak beuet si aju. Na geuyue meunan. Nyan meunyo teukeudi tapeusak ho, ka teuntèe tanyoe ureueng ka geupeuampôn desya. Gohlom. Teutapi nyoe meunurot tingkat geutanyoe, tingkat corona itu tingkat keimanan. Geutes lé Allah. "Wala nabluwannakum bisyai'in." Allah menimpa kamu dengan sesuatu. Dah kamu nyan mandum kafé, munafék, ureueng meuiman. Keu kafé geuyue seumah Allah. Bèk ka seumah péng, bèk ka seumah peue laén. Ha, i awak Cina ipeugah hana Tuhan. Nyoe uroe nyoe ka na. Ramé awaknyan nyang geubri keusadaran. Deungon sabab corona nyoe, alhamdulillah, ramé ureueng kafé itamong Islam. Mangkan na manfaat kan? Berarti dia seunang deungon keunong gob. Hana. Sabab barangkasoe wajéb keunong. "Qul la yusibana illa ma kataballahu lana." Tidak tertimpa musibah apapun kecuali itu sudah dipastikan oleh Allah. Tapi lé geutanyoe han geubri peusahom, bèk peubeuhe-beuhe droe. Ha, tabai tanyoe ureueng Aceh inong agam saban. Oh, corona. Ureueng nyan darurat militer. Hana peue-peue cit. Corona uroe nyoe keunong 14 uroe barô meuninggai. Teuh darurat uroe nyoe dipeugah pengumuman, soe nyang teubiet itimbak. Ka lheueh peugah pengumuman, nyoe soe-soe nyang wét-wét eunteuk malam lam gampông, itimbak. Na ureueng hana teubiet. Geuteubiet cit. Bi geuteubiet, ikheun lé ureueng, hai nyoe ka peugah pengumuman hana teubiet. Peugah, soe nyang teubiet itimbak. Peue sabab? Nyoe ka darurat that. Ta-eu ilèe. Mantong geu-eu ureueng Aceh nyan. Bi geuteubiet, pu ipeuduek saboh. Geukheun lé ureueng nyang hana itimbak. Nyoe. Itimbak. Mang tiban, bèk kateubiet keunan, kateubiet keudeh. Nyang teubiet tak teubiet. Dudoe hana itoh pike lé, karena aneuk udeb le that ipe-pe, bèk meuninggai ureueng. Sayang lé gob. Na sayang, cuma itu laén lom. Sabab tanyoe ureueng Aceh nyoe ureueng leubeh konja. Na yo teutapui tanyoe. Na konja nèk teutapui. Dan nyan ubat mu. Ha, cara peuubat ngon kul. Ha, nyoe peureulee neubaca seulaweuet munjiat. Aléh pih ka jeuet neuhafai. Cara peugadôh peunyakét neubaca beutrok 1000 agoe, paleng kureueng ngat jiôh geutanyoe. Ngon beureukat seulaweuet insya Allah gadôh. Han jeuet neuseulaweuet munjiat, neubaca seulaweuet Badar. Meunyo hana neutu'oh neubuka Yasin bak Majmuk Syarif. Ngon beureukat seulaweuet keu Nabi Muhammad, ngon beureukat mukjizat Nabi Muhammad, ngon beureukat ureueng syahid dalam prang, sahabat syahid dalam prang Badar. Neupeujiôh kamoe, ya Allah, minal bala wal waba. Daripada bala dan peunyakét wabah. Ureueng jameun geubaca seulaweuet Badar watèe geulét PKI. PKI nyang deuh talôi. I Aceh ngon hikayat prang Sabi, ngon seulaweuet, ngon wa qul ja. Nyan cara ureueng awai. Geutanyoe bèk takeubah. Oh, han jeuet jak ramé-ramé meuteudeh ka di han jeuet tateubiet u luwa. Takheun di rumoh. Sama cit. Allah Taala deun deungoe. Nyang bèk tapeusalah ureueng lah. Bèk peusalah ureueng laén. Nyoe ata nyoe geujok lé Allah. Nyang jiteupeue lé manusia dalam dunia nyan. Nyang bahwa nyang na manfaat zahiriah dunia. Mandum tanyoe meulet-let keu dunia. Meulet-let nyoe mita, nyoe mita jih beuna lam dunia. Sehingga geutanyoe meulupakan Maka tiba-tiba Allah Taala geujok cobaan. Pakon geujok cobaan? Untuk geupeuingat lé Allah, "Hai kafé, bék lagée nyan kah." Nyang brat masalah kafé nyang hana akui teupeu-teupeu, nyan keu awak Cina. Awaknyan ateis, manusia tanpa Tuhan. Kehidupan tak perlu Tuhan namanya. Sehingga aneuk-aneuk tikoh ipajoh. Makin mirah, makin mahai. Aneuk tikoh bai toh moon ipeubloe. Tanyoe geli teuh kan? Pakon geli di deh? Na Tuhan, na aturan. Han geubi pajoh ata meunajih kareuna nyan peunyakét. Jadi nyoe ka trok watée Allah Taala geupeubeutôi haba Rasulullah. Meunyoe teukeudi ka biet-biet ureuëng hana lé kadok that ngon donya, maka Allah Taala akan geubi peunyakét nyang mendunia. Setelah itu, maka habislah dunia. Bacut-bacut. Nyoe lheueh peunyakét nyoe kan, keujadian ikeue nyoe nan teupeu. Bagah ngon hana tameudoa beutrép. Hai balokon gata peugah bék tanyoe meurumpok ngieng, bék tanyoe tarumpok, dan aneuk tanyoe bék rumpok rasa, meunan nyang ka tameudoa. Teutapi donya teungku ka tahu untuk abéh. Kan ka lheueh tadeungoe-deungoe, kon sigoe dua goe, rata-rata ureuëng ka lheueh geupeugah ayat Allah Taala ka lheueh geupeudeuntée, "Yudabbirul amra bainas samawati wal ard." Bak ayat nyan Nabi geukomunikasi deungon Allah, geutanyong dub na treb ya Allah Taala dub mu donya jatah lôn ngon umat lôn. Geujaweueb lé Allah Taala siribée, geupeugah lé Nabi han seb. Ya Allah neutamah, demi Rasulullah, demi sayang Allah keu Nabi, geubi bonus. Jeuet Muhammad kutamah. 400 leubeh 500 han trok. Uroe nyoe 1440, padub Hijriah? 1440. Na treb dah. Na ureuëng geukheun, nyan tuléh ikée aneuk buya patéh. Dah hebat that ka meujan kiamat. Hana tapeugah ada pajan tatujan kiamat. Tetapi nyang geuyue baca gambaran kiamat. Ureuëng nyoe deuh, haji ka hana lé, tawaf ka hana lé. Watée hana tawaf, hana igitha donya. Watée hana igitha donya, tuuem nanggroe lagée uroe nyoe. Uroe nyoe hana uji, uroe nyoe iseuôt. Keuneulheueh buet aloh alah geutanyoe. Lheueh nyoe, nyoe kon hana jeuet teubiet-teubiet kah? Nyoe pat-pat nyang meugah na breueh, ukeue meurampok. Beudôh ureuëng ramé-ramé jak cok breueh. Lagée tadeungoe geupeugah jameun. Nyoe ka keujadian. Peue keujadian? Ureuëng ka abéh meurampok. Ka abéh meurampok ban saboh nyan, ho nyan, pat-pat nyang na nyan, bak nanggroe-nanggroe maju, kareuna hana makanan, na geubi meurampok. Han, maka geupeugah lé Rasulullah, yang selamat pada waktu itu orang yang, itanyoe gét maté daripada tapajoh ata gob.